Ettór bolok goru uggúa keén dila báiyain, tuáñra ibá hoçé lot failó. Bolok goru ibá giyat gil de, Bangladecór mazé, hóol ekká de keriya loiyé hoódde, lidar bonibálla. Éçe fothú dóilla lager ítare. Deikkó né báiyain ókkol, ítar cókol óti, ítar siyára óti, ítar bodi óti, gaa óti, kamel bolok goru. Ór hezayattú ki asé dé? Íte ki goijjé dé? Ó hoillar baázi ókkol, ítar fisé fisé hudú manúic ókkol gúrodde. E manúic ínoré, gadáye fúm maijjé néki manúic ínoré? Eé, náki dútora gúla háiyaré, matá fool ói giyé goi híinottí. Ítarattú buzá noforibó ni? E bolok goru íte, ítar fisáli ki asé dé, íte añárálla ki goijjé dé? Íte Ruáingga koumolla ki goijjé dé? Hé, hoóre báfa noforibó ni? Añára Ruáingga koumottú bekkúnottú báfa foredde, rezaiya, okaijja, tháñki, thúñki, arusu, marusu, burá fañçá duzon asé dé híine, añárálla ki goijjé dé? Añárár koumolla ki goijjé dé? Añárár decólla ki goijjé dé? Islamolla ki goijjé dé? Maa boinaindór bodola loibólla ki ham goijjé dé ítara? Ítarattú ki asé? Ki, í saá noforibó né añáráttí? E rezaiyaré lot faile mottor ze honó uggúa Ruáingga ókkolottí hók asé dé hondilla hoilé, ó rezaiya, tuiyó tor báiyo, tuáñra koumolla ki goijjó dé? Tuáñra freedom fighter hoçé? Arkanor zobin yían gulir matá sára, guli dóra sára, mara moron sára Arkan nofaiyúm añára. Yían toó fura Ruáingga koume hoói faro. Toó tuiyó hoói nofaros né? Mara moron sára de Arkanor zobin nofaiyúm añára. Toó tui maribálla ki toiyar goijjós? Tui decólla, dec loibálla, maribálla mujahid hozon toiyar goijjós? Freedom fighters ókkol hozon banaiyós? Tor moidan hoçé? Tui hoçé? Tor dec hoçé? Tui Ruáingga né? Eén hoói tattú interview gorá noforibó né bodda ókkol? Toi tar fisé fisé gúrodde, héçe uggúa gom manúic nái dé né? Uggúa Allaré dhora de manúic nái dé né? Uggúa maincóttu koumiyot nái dé né yá? Koumolla ador nái dé né yá? Koumiyot nosiné dé né yá? Eé, uggúa manúic, eduggún cót cót manúic ókkol rezaiyar muúntu asé dé, e manúic iínottí uggúa maincóttu Allar dhor nái dé né? Íte ki goijjé dé añárálla? Etar báiye ki goijjé dé? Etará ki goijjé dé añárálla? E ki añára Ruáingga koumor théngor tólor zominnán loibálla, maa boinaindór bodola loibálla, decór azadilla, Ruáingga koumor raitolla, Islamolla, Allar dinoré zinda goríbálla gurú buththí dibo óile ARSA alikin. Óine náki noó báiyain ókkol? Hítara yá añárálla ham gorédde, añárár nosólolla, añárár fuaindolla nosólolla, théngor tólor zobin zuraibálla lou loiyadde, jan loi, foran loi, mal loi kéladde, iín óilde ARSA alikin báiyain ókkol. Hítara baade ar uún ziín asé, iíne ki goijjé dé añárálla? Decólla ki goijjé dé? Raitolla ki goijjé dé? Maa boinaindór bodola loibálla ki goijjé dé? Héen hoóiyaré uggúa maincé ítarattí interview gorí nofaré dé né? Te yíanttí buzá zadde, ítar hotá mazé ziíne tali marer, iín óilde dhoóñr dhoóñr kafer ókkol báiyain ókkol. E rezaiyar muúntu zeduggún maincé átot tali maijjé enguri enguriya, óine? Iín bekkúlin kaferor listir mazé Allaye tuli felaibó. Iín bekkúlinore Yohúdi Nasárar listir mazé Allaye tuli felaibó. Kiyá? Báiyain ókkol, buzó aá. Arkanor zobin yían musolman kantiri, yían Ruáinggar zaga. Yíanor mazé Islam hámuar ói giyé goi. Yíanor mazé mosjid modrasa boói giyé goi. Yíanor mazé Kuran kitab asé. Yíanor mazé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalmar bouta asé. Maa boinain zedún asé, bekkín kalma ola maa boinain ókkol óine. Endilla ekkán zaga yíanoré zulúm zena goijjé dé íkkar hotá bad do. Kotol goijjé dé, gura fuain zalaiyé dé, oinot furaiyé dé, íkkar hotá bad do. Hé durot zati dé bicí lamba ói giyé goi. Zulúm ódor baár ói giyé goi. Allah subhanahu wa taalaye ki hoiyé dé bana sirif tuáñrar zaga hían zodi Islam kantiri óiye dé óile, tuáñra musolman óiye dé óile, tuáñrar zagar mazé zodi kafer ókkole aiyaré zodi, Buddhist ókkole aiyaré zodi, tuáñraré zodi ruza dóitto no dódde óile, hój goitto no dódde óile, nomás foitto no dódde óile, azan dito no dódde óile, baade hójot aito no dódde óile, umra goitto no dódde óile, tuáñrare Islamore attack goródde óile, íinoré maro. Íinoré kotala kotili goró hoi Allaye Kuranor mazé zikir gorí diyé. Tuáñra zodi e ham íin no goródde óile, Allar hókum nobir torika, Allar muhábbot, Rosúlor muhábbotor ham yián zodi tuáñra no goró de óile, tuáñrare duniyattú fúrai felaibó, hone Buddhist ókkole. Yián jinis Allaye Kuranor mazé zikir gorí diyé, óine náki no? Tóile añárar koume hé mutalek no solodde tálla, hé mutalek no zadde tálla, añárare zulum gorí farer, añárare mari farer, óine? Yíaha Islamor babote hoiyé de hotá yá báiyain ókkol. Yá baade añárare, añárar maa boinaindóre zulum goríyaré, zena goríyaré zodi Buddhist ókkolor fuain, maa boinaindór feçot gorí diyé de óile, bura bura maincóre zodi bañdí bañdíyaré, báiyaindóre bañdí bañdíyaré, maa boinain, baf báiyaindóre, eéngorí torture gorí faijjé de óile, óine náki no báiyain ókkol? Nizor beçar muúntu nizor biçire zena gorí faijjé de óile Buddhist ókkole, nizor báiyore bañdíyaré zodi nizor bóinore, nizor maaré zodi zena gorí faijjé de óile, iín keén keén ham ókkol gorí felaiyé Buddhist ókkole, yíaha añára Rohingya koumottú Buddhist loi ar hondilla fight gora foribó lager báiyain ókkol. Buzó, hondilla fight gora foribó lager añárattú. Toi fight hín goríballa moidan lagibó, fight hín goríballa fuain bana foribó, fight hín goríballa maa boinaindóre bodolaibálla, Islamor ham uar goríballa moidan lagibó, moidanor mazé házar házar fuain ókkol añárattú toiyar gora foribó. Tóile fuain híinoré añárattú fura Rohingya koumottú modot gora foribó. Toi endilla itará moidan zuraiyé né, itará fuain banaiyé né, itará zomin loibálla, hók loibálla, itará ham goijjé né? No goré de no, toi no goré de endilla kutta ókkol, endilla bolok goru ókkol, iín zodi Rohingya kempor mazé zaiyaré, zodi tái fare de óile, hítarar muúntu mati fare de óile, tóile mat fúnedde manúic iín bekkín kafer no? Bekkín kafer no manúic? Eé? Iín bekkín buzdil no? ARSAre dóngco gorí faredde óile, ARSA fuain híin tuáñrar fuain noó né? Híine tó nizor hókolla, nizor raitolla, nizor zominolla, Islamolla, hétara nizor jan loi, ze mal loiyaré zominor mazé lagi giyé goi, Mog Buddhist loiyaré de asé, ítara faitor mazé de asé lagi giyé goi. Héndilla báiyaindóre lot faile, ARSA goríbi né buli hoi hoi baijja ódde óile, ARSA kiyá goijjós buli hoi mari farodde óile, híte kafer noó? Ar ARSAre ducmoni goredde óile íte kafer noó? Mujahid uggwáre, Allahu Akbar, mujahid uggwáre galali goron. Ín galali hone gore de? Eé? Mujahidor ducmon honnúa? Buddhist, military bagi, Mog bagi, edde military bagi, mujahidor ducmon. Híine galali goríbo, híine maribó, híine zenai goríbo, híine bekkín goríbo. Kiyá? Ítara añárar ducmon de hétolla. Toi yahá Rohingya musolman óiyaré zodi mujahid ókkolore galali gorí faredde óile, mujahidor maa boinaindóre zodi zulum zana gorí faredde óile, Mog bagi saidor mazé tíyaiyaré zodi Rohingya koumoré lutfar gorí faredde óile, híin kafer noó? E só há, Rezaiyar fúañti ze manúic dekíba, buzíba de báiyain ókkol, iín Rohingya noó, iín musolman noó, iín fasek boni giyé goi, iín Yuhudi Nasara boni giyé goi. Allaye fasek haré hoiyé de? Yuhudi ókkolore hoiyé de. Ziíne ze koumor uore Islamore attack goijjé. Iín Allaye Kuranor mazé ekkán, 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 ekkán zikir goijjé, báiyain ókkol, onora moloi alom ókkolottu fusár goró. Toi Islamore attack goijjé Mog Buddhist iíne, óine? Añárar koumoré zulum goijjé, añárar koumor maa boinaindóre, añárar maa boinaindóre zulum zana gorí felaiyé, no goré de honó ham baki nái ar. Tóile yahá tarátti hók loibálla, tarátti bodola loibálla, nizor zomin yían hásil goríbálla ham no goré de óile, Allar muhábbotor ham no goré de óile, Allar Rosulor muhábbotor ham no goré de óile, wajahidu fi sabilillah no goré de óile, híte ítara Allaye hoiyé de, tui fasek, toré añí hedayet no gorím, toré añí azab dim de, hoiyé de. Ítalla dua goillé de ham no óibo báiyain ókkol. Rezaiyalla dua goró na, ó Allah, tui ítare hedayet gossá na hoilé kobul no óibo, dua ín kobul no óibo. Híte fasek listir mazé uçí giyé goi. Kiyólla ítattú zominor muhábbot nái, zomini toiyari nái, gozuwar muhábbot nái, Allar Rosulor muhábbot nái, Islamor muhábbot nái, maa boinaindór gairot nái. Híte fasek listir mazé uçí giyé goi. E bekkín sóiya báiyain ókkol, e zalem ókkol iín. Katel, katel ókkol, mujrim ókkol, Rohingya koumoré genocide gorí ókkol, Mog bagi loi, military bagi loi miliyaré genocide goijjé de kutta ókkol, zalem ókkol, iín keéngorí kempor mazé zai farer? Keéngorí zai farer? Ó, tuáñra hítararé, hítarar muúntu tákiyaré zaiyar hotá mazé átot tali baijjó de begairot ókkol. Allar laánot tuáñrar uore. Allar laánot tuáñrar uore. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tuáñra yó to Mog bagi. Tuáñrare Allaye incállah Mog bagi saidor mazé Allaye hácor goríbo. Buzí faijjó acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.